Kipa ni nikho hi jongle, hilai mun a hung hung thei a, hin jil uvin, lungdam na khat aumin. Ka hung din lona hi hile, themkhat hin sei inge kating, ka hung kihet til na hin in neipa toh. WhatsApp group khat na hin, khatvei ka hin nom tapoi kiti message khat hi ka mu. Kei ka lunghang in, hiche hi bolai tai na sei ham kati le, keini kihetto ning kan nei hun in. Ama chanchin chule ijakai kan het phat hin, WhatsApp group ma kon in chule phone call jong ahi in, sah le lhanga loi le pai neichang ho toh hung kihou khom khom u ahile, aphat chu lockdown masa, neh le chah hahsat laitah, ima jouse kiman hahsat laitah chu ahi in, Pathen lungset in a number chat chu ka het tapon, hiche lai mun a hin panpina ka hung pelut thei uvin, ka kipana dihset chu ipi ham tia le, in neipa achang in ana um pon, haosapu toh ana um khom in, hiche tobang haosa jabol thei ana hina pa chu achom ben in pachatna ka pe in, ka ngailutna asang cheh cheh in, kei a kon in ka chang in ima bol thei um poi, hijongle, videography langa ngaichatna nei jeh in houin sunga sermon jong akibol kit in, hiche jong chu upload na hung kibol in, hadam mo jong chun, golpa Hegin toh District Hospital kana lhut lhon in, ijole golpa jong chu hin dindoh sah inge kating, eiho mihem deina a chun damsel sel leu hen i dei soh kei u ahin, i dam jou tapouvin hijongle, Pathen in atepeh phat lhun jeh chun ima bol thei nei chom pouvin, adam nalai chang i kilhamon to uva, i kingailut diu chu aman tampen hin tin. Mabana jong kilungset to jing u hitin, kingailu to jing u hite ti hi, alam ding e media, mina hung ding kahi toh lhon in, alam ding e media kon in tepna le deisahna kahin nei in, chutoh lhon chun golpa Hegin hung dingdoh hen lang. Keiho phat hichan chu hung ding hitai, ka kipah e. Bible kit te, ka kipah mong mong e. Amasa pen in ingailu uva hung kalsong, sah le lhanga, tu le chate ahin, chule sopi sanggam ho nahiuvin, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen. Amasapen in kasei ding le kahoulim masangin, ka upa phattheina kangaichat in. Tunung, tuma le ka insunga hitobang hi kanu tolouna dingin ka upan phatthei eiboh hi kanom in. Hichun hoi hijongle ka inneipi in ka u, ka u Kamboi, kei a dinga kakingaina nu le pa a jong kanei, ama khatvei lungset tah in nahung dingdohpi hen lang. Aban le naosen na dinga api. Tunia hin hitobang tohgon le lunggel kana nei hin lai ahin, ka upa ahin, ka unu ahin, imacha kana dong hin pon. Ajeh chu kachanu Lhingaiching hi abul a pat a achaichan a kagel in ahile, ima jouse hi keini nupa a ding hin bat jeng, bat jeng hitichun kanei hin. Amimal cheh hin kiche henlang, kipa thu hi henlang ahiloule lhasetna thu hi henlang, nuina thu hijongle kakisei jongle kasei chem hinlou ding ahi. Chule media hi henlang ipi a hijongle, tuni chan geiya hi mipi ma-ang le, chule ka insung mite ma-ang a kaga seidoh nom khat chu, Pathen malsomna kachanna khat hi, kachanu Lhingaiching chunga hi mi tampi hin panpina le ahiloule ngaichatna taona kiti hi Kei a kona hi mi koma hung thum, an thum ji uva, panpina hi an kibolsah ji ahi dem ti hi mi tampi lunggel ahi in. Hiche lam chu hilouvin, min ka hinkho le ka chanu hinkho ahin mu ji teng le hin, mi lungset ka chan ji a, hiche a kona chu mi joh hin hitabang panpina hi bol ding ti joh hin min eijol ji ahi bouve. Hiche hi tunia mipi ma-anga final decision ka chanu athi doh phat a ka seidoh ahitai. Hijeh chun tuni hin ka insung miten jong tamjo hi lung-opkai le nommo sa jong aum ji uvin. Hiche hi ina hetthem lou jeh u ahin, hiche jeh chun tun jong alamdang in media hin ahin sei in, ajouvin jong aman aseina ma ban in jong amasapen a kaga seidoh nom khat chu, ningkum Covid, kum masa Covid ahung kipat til a, hilai insung kahung lhun in ahin, nilhah khat hi neh ding kana neilou phat u hin ka inneipi toh an kana ngol hin, ajing ahin, ka chanu jong adammo in, hahsatah a bel ding kanei hin lou laitah hin. Hiche alamdang in media hi kana kiheto kha hin. Aman jong ajing in, miching mithem ho le milen milal ho ana dallut in kahet phah lou hile, anchang bag ijat ham khat ahin polut in, haosapu toh laiya hi kakou khom uvin, hitichun kakihoulim uvin ahile. Hichea chun, hiche keu keu chu hilouvin, ama a kon hin, mun tin le gam tin hin ahung thang pan in, tuni chan gei hin hitin tanglou hel in aum in na. Hiche jeh chun insung mi ho hin lang, sah le lhanga ho hijongle, mihem seisel le ahilou le mihem a kon hilouvin hiche Pathen thilbol joh ahi bouve. Ajeh chu tuni chan gei a hi, janlhah chan gei a jong chu, ka chanu Lhingneiching chunga hi thilpha bol nom le, chule apa kei chunga hi na pha tong nom hi mi hi anitin a hi pung jing ahi. Janlhah chan gei a chun jan jan hi phone ahung kicall jin, akisei jin, ken ima kadei tapoi. Ka chanu hinkho bou bou kadei ahin, ka chanu ni dalha ta le leiset chunga ima kadei tapoi kati jin. Hitichun ken jong kasei in, kalhi toh kanap toh kadonbut jin ahile, nasatah a nommo cha jong aum jin. Jing nung thai lang jongle kahin dallut diu nahi, nahin kahol doh tou tou ding, tampi hin asei ji uvin. Hiche jeh chun tuni in jong hitabang lunggel le tohgon hi ka chanu alaitan ding, jana hesoh genthei tah thu a athi ding chu, thi talou hel a, thi talou ti mai lang, ahaina hu kijop theina ding, hiche alamdang e le hiche aloipa, isopipa, ajou a sum hung pepa chu, ama teni tompanna jal a hin, Churachandpur KKL te koma hi jan pung 1 na alaicha ding nilhah chu ahin, oxygen ho hi free a kimu thei kit ahin, achuti le Oipu Lulun ama hi ahung pon, ken jong kahet kha jong hilou, ka inneipin ahet kha jong hilou, abul a galut tadi lang ama a kona hi nasatah a lungset kahung chan a, alha khat lo jouse hi ana pai a, kei a kon, kei koma hi alha khat lo jouse hi ahung thalut a, gari eina chohpeh a, hiche a kona chu ama a kona hi, hitia hi tuni chan gei a sum le pai hen lang, hospital chena ding hen lang, neh le chah kabai hijongle, abul a pat achai chan gei a hi aman tuni chan gei a eiboipi ahin. Lulun le a inneipi ama teni hin, jan jongle hospital kalhun u jongle ama teni hi ana lhung masa. Sun jongle hospital kalhun u jongle eina dallut masa. Sum le pai cheng khat cha neilou hel a hospital kalhun u jongle ama pocket money a kona hospital kajot u. Hiche jeh chun Pathen in keiho mi banglou te insunga ama eipeh jeh uvin, ama in khojal in Pathen kathangvah in, kachanu chung ti talouva kei chunga mi lungset ichan chan a kachuhna pa hi, ken jong avel a hi media hi lhangsapna le chule seiphongna kanei louva ahile, ken jong bat ahilou le mite seiset le gamset kachan thei ding ahi jeh a chu tuni a hi achaina, chule kachanu a dinga jong achaina, apa kei a dinga kachanu toh kakikah hin pa relation pa chu achaina ahi toh lhon a tuni a hi media mangcha a kasap phong ding kana nop jeh a, ikhat, Oipu Lulun te amaho insung kakou ahin, Leimata Thenachia kachen hun lai ahin, sum cheng khat cha kanei hin lou laitah hin, Oipu Lulun toh kahung kiheto hin cheng chu, keiho mi banglou mitcho albai ho camp kaga bol jing uva hi, chua kona hung kiheto kahiuvin. Na nikhat hijongle chanvou nei hung neipeh uvin antin eikou uvin ahile, hichea hin kaga chen ahile, ka inneipi hi Thangchania Hospital kalhun in ahin. Kei Irai ni a, Pathen ni a ga kikhom kahi in. Pathen ni a ka ga kikhom ma hin, kei khat cha neilou a hospital ka lhun na hin. Ka testimony hen lang, ipi hen lang, ka inneipi thusim hijongle. Kin kasei jong hilou, ama le upa pu hin, ka hinkho thusim u hi, insung houbung a ahin sei tauvin ahile. Cheng khat cha neilou a hospital jon te hin, ama le ahoubung mite hin, dangka 20,000 hi in kithopi uva, baby Lhingaiching hinkho hi kana huhdoh. Ajou a hung dingdoh, alamdang in media in ahin buipi kit tan ahile, ama in kum khat ahin kibuipi kit in, ahin kibuipi jou a hin, abanin, tukum a kipat in, Oipu Helun le insung miten ahin kibuipi kit uvin ahile. Hitichun gamtin muntin a hi media hi hen lang ahilou le lamkai social ipi hijongle vannoi leiset a hi hiche Lhingaiching hi abuipi lou koima aumlouna chunga hi. Hiche jeh chun kei le ka inneipi hin ka insung mite jeng jong ka upa jong dong jeng talou hila. Tuni a hi amaho toh hin khatvei bouseh ding jongle ka sopi ho toh kiheto hen lang. Chasan cha hijongle kidon khom le ti hi kana ngaichat jeh uva chu na. Hitabang kin hi kahin gon u ahi jeh hin. Tuni a hitabang kin ka gonna uva hung kalsong, chule hung lhahpi, ja umtah lamkai ho jouse na mimal cheh uvin Pathen in phatthei naboh u hen. Mi banglou jong Pathen in asem ahin. Ahaosa incheng jong Pathen sem ahin. Mihem kibang soh kei ahi ti hi. Phone in bol in, Pastor pa, i chanu hon in ei dalha tai ati chun kei jong. Pasal kahi vanga hi kei hi iti ham. Ka lung hi lunghop ti dam, lungneo ti dam. Ka sensitive in, kei jong chu ka touna in ka mitlhi asoh den in. Kan del thei pon, kei jong gambih langa program ka nei jeh chun. Jan hi chu ka hung kile bep ahin, jan lhah chun ka hung kile in, jan hi ka hung man tapon, tuni a hung ding chu ka got ahin. Jan lhah in, Pastor pa, lungset tah in tuni lhah ahin. Nangin, maicham, kin thempu nahung lahpeh ding ahi, ti chu asei in. Kei jong hin ka gel a chu program hi insung thim a bol ding ham ti chu ka gel ahin. Ka gel sangin jong sopi le nao ngailu tampi nahung um uvin. Keiho pastor ho, evangelist ho sangin jong tuni in Pathen natong tampi ka mudoh in. Labu Bible seh seh i choi a, pulpit na Pathen thu i sei seh seh hi Pathen natong kihi pon. Nangho jouse Pathen natong dihtah nahiuve ti hi ka sopite ho ka phondoh nom ahi. Tuni in evangelist te hin kithopi ho hi alamdang in media ahin, chuteng le u le nao, sopi u le nao tamtah ho na kithopina ho ka ven ahile, Bible chang ka lungthim a tampi ahung kilangdoh in, Proverb bung 22 chang 9 na hin, aneh ding an jeng jong vaichate kithopi, kihoppi mi chu phatthei chang ding ati ahi. Amen. Chuteng le Matthew bung 25 chang 40 ahin, hiche ho jouse lah ahin, aneo ka seijui ho lah a hi, aneo pen nabolnau chu kei neibolnau ahin, vangam gou a ka sopeh ding nahiuve ti ahi. Chuteng le, Korinth nina bung 9 chang 6 na hin, hiche thu ahin, alhomtun alhom at ding, atamtun atam at ding ahi. Kisihpum le pehlou koman hilouvin, mitinin alungdei bang cheh in, alungdei bang cheh a pe ding ahi. Ijeh inem itile, lunglhaisel a pe a chu Pathen in angailui. Pathen lekhabu theng isimdohna ho, Pathen in ichan cheh uva dingin avelin thuneipan phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni a langa isopi teni uvin, ama jong akithopin, ama teni jong akithopin, amaho jong akithopin, langa jong akithopin ti ho jouse hi Pathen in vangam gou a nasopeh diu ahi ti hi Pakai lhacha hina khat a vang kathumpeh nau nahiuve. Hijeh chun ka inkote ho tuni a hiche insunga pat ilahna ho jong hi mabana jong mun dang tampi a ichih nam lah uva, chuteng le houbung sunga, khosunga, insunga pan nasatah la dingin Pakai minin, Pakai lhacha hina dolin kahin tempeh uvin ahi. Tunin ngailut umtah insunga minu ahin, mipa ahin, ahoulim hon chu kei jong kalunggel asuna mama jengin, kapona mama jengin hijongle kei a dingin imacha bolthei kanei pon. Pathen thu a kihoulimna chomkhat, minute 2 ham, minute 3 ham bou kalah ding ahitai. Phat hi ahung kino lheh tan, akile ding jong i-um diu ahin, kei jong kakile ding ahin. Ahung kisei tah ngal ding chun, kaga sei simdoh nomin, Ezekiel bung 18 chang 4 hi ivet na hile, Pakai Jesun asoh Ezekiel koma hin, hinkho jouse hi kei a ahi. Minu hinkho, mipa hinkho, chutile chate hinkho hi kei khut na um ahi ti chu Pathen in asei ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu hinkho neipan, ichanu u, ingaitah u, lhingngai ching hi aman eipeh u, aman akilah kit ahi. Hinkho neipa khut na um ahi ti hi iseidoh nom ahi. Hichun leiset chunga mihem hinkho hi chomcha ahi dan hi tampi aumin, chom jouse hi seida tang kati tunin. Hijongle, tunia ilungmonna diu pena cheng khat cheng ni kaseidoh nom chu ahile, Pakai Jesu in, eihon mithi itiu hi Pakai Jesun athi ati pon ahi. Ivet na hile, Pakai Jesun ipi ti sei ham tia hile, a imu ati bouvin ahi. Hijeh chun, eiho jong imut uva ahile, phat khat tengle ihung tho diu ti chu ahi. Hijeh chun, imut uva tengle iti le hung tho jiu ham tile, jingkah le ihung tho jiuvin ahi. Hiche khu ivet na hile, Pakai Jesu hi Thuphondoh bung 22 chang 16 na ahin, keima Jesun hicheng thu hi houbunga umna ho hettohsah dinga kavantil kahin sol ahi. Keima David jungpi achilhah jingvalpa vahtah chu kahi. Pathen in thutheng simdoh nahou. Ichan cheh uva dingin avele imalsom peh kit u hen lang. Pakai Jesu hi jingvalpa ahi. Eiho jong imut nauva kona jingvalpa ahung so tile itho jiu banga khu, ama hi a imu ahipon, athi ahipon, a imu ahin, jingvalpa, Pakai Jesu ama hi jingvalpa, David guiya kona hung peng jingvalpa chu ahung kilah tengle eiho jouse itho diu ahi ti hi ikinepnau ahi. Hijeh hin, hiche chung thu abou hin, insung mite lhamonna ding kanei, adang ahin lhamonna thei imacha kanei pon. Ichanu hi athi ahipoi, Pakai Jesu asei banga a imu ahi. Ama jingvalpa ahung sodoh tengle ichanu jong hung tho ding ahi ti hi ikinepnau ahi. Hiche hi ikilhamon diu thudol a kaga sei ahin, chutengle akop agomin, ja umtah pate ho jong ahin, chutengle dangdang sopi u naote ho, tuni hin mihem ihinauvin ngailutna khankho um mong e ti hi tunin kamit tah in kamu kit in. Nangho jouse chunga Pakai min in avel vel in kipa thu kahin phong in ahi. Keiho pastor ho hi Pathen lungset in seithei leuvin, seimo leuvin, muntina thu kasei diu ahin. Nangho umchan jouse a hi mihem ho, dangdang ho kahin hil diu ahin. Hijeh hin nachung cheh uvin avel vel in Pakai min in kipa thu kahin phong kit in ahi. Hijeh chun tuni a hi keini jong ka inneipi toh kahung lhon in, kacha teni, aneo teni kahung lhon in, pe ding imacha kanei lhon pon, ka inneipi chun numei khohsah ti dan ding hin tin, inneipi hi alhitheh na ding in tin, tehse ho thusei le pon sikao lau tiu ham. Tehse ho pao le, jinga thai se ding hijongle, aloinu hi alhitheh na ding ahin, hiti chun pon neo khat hi ahin pe in, chuchu insung thima kabol u ahitai. Chutengle insung mite ho, thitui bu iti diu ham. Ila chu ipu ipa te ho hin alunghem niu jongle aloi agol ana koi jiuva, ju ana chep jiu ahin. Tulai a hi alunghem niu jongle aloi agol toh kilhamon nau chu ju khel a cha tabang ahin. Chini bongnoi kahin kichoh lhon in, insung thima chu kabol lhon ahitai. Hiche se bou kabol thei lhon in, adang imacha kabol thei lhon pon. Hijeh a chu keini mai namu lhon jong hi, kasopi teni, kaloi teni, Pathen mina nalhamon lhon ding ahi ti hi Pakai mina kahin temna lhon ahi. Tun iphat u ahung gei sang tan, phat chaina gei vaihom hon eihin pehdoh uva ahile, tuni in insung a hin vanglhahap aumna dingin jong taona nei kit utin. Chutengle minu mipa in cha hi athi ahipoi, a imu ahi phat khat le akimuto diu ahi ti agel lhon a, lungmonna lhamonna anei lhon na dingin Pathen henga taona nei kop ute. Atumbeh in thilpha hin bol ho jouse jong Pathen in phatthei boh na diuvin tunin taopeh ute. Ti hi taona ngaichat neo kaga seinom ahin. An nehna dingin jong taona hin nei kop in kati. Hiche jouse hi ading thei ding utin, atou thei tou utin, adilsu thei dilsu, ikilah thei cheh in Pathen henga tao nei uti tin, tao chaina na maicham lhandohna. Chutengle an nehna ding hon taona hin nei in kating, chuchu iphat chainau ding tan ahi. Bonchan taokhom soh kei ute.